ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ သန့်ရှင်းရှင်းဂါရတော်မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃsarasaṅgavidantaṃ saṃsanthumattā ojasā, saṃsenakaṃ bhāveyyāhaṃ saṅghampi sumanasā. Taṃsarasaṅgavidantaṃ saṃsanthumattā ojasā, saṃsenakaṃ bhāveyyāhaṃ saṅghampi sumanasā. Taṃsarasaṅgavidantaṃ saṃsanthumattā ojasā, saṃsenakaṃ bhāveyyāhaṃ saṅghampi sumanasā. Taṃsarasaṅgavidantaṃ saṃsanthumattā ojasā, သံသရာတည်းဟူသောစက္ကန့်တို့ကို ဖျက်ဆီးတော်မူမ့ၢ်တတ်သော Saṃsuddhaṃ ညစ်ပတ်ယုတ်မာ ကိလေသာတို့မှ ကောင်းစွာစင်ကြယ်ပြီးတတ်သော ရွှေစိတ်တို့လည်း ရှိတော်မူမ့ၢ်တတ်သော Bhave ဘဝသုံးပါး၌ āsaṃ ရှိခင်လွင်တတ် āsā တဏှာတို့ကို Saṃsenakaṃ ကောင်းစွာပင်သက် တကယ်ဖြတ်တော်မူမ့ၢ်တတ်သော Sumanasā အပ်ချင်ခြင်းငှာ မစွမ်းနိုင်ရာ လွန်စွာကောင်းမြတ်သော ရွှေစိတ်နှလုံးတော်လည်း ရှိတော်မူပါပေတတ်သော Buddhampi မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကိုလည်းကောင်း Taṃsarasaṅgavidantaṃ သံသရာတည်းဟူသော စက္ကန့်သံတို့ကို ဖြိုဖျက်ဖျက်ဆီးတော်မူမ့ၢ်တတ်သော Saṃsukkhitaṃ ညစ်ပတ်ယုတ်မာ ကိလေသာတို့မှ ကောင်းစွာစင်ကြယ်ပြီးတတ်သော Bhave ဘဝသုံးပါး၌ āsaṃ ရှိခင်လွင်တတ် āsā တဏှာတို့ကို Saṃsenakaṃ ကောင်းစွာဖြတ်တောက်တော်မူမ့ၢ်တတ်သော āsā ထိုမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ Dhammampi မက်လေးတန် ဖိုလေးတန် နိဗ္ဗာန်ပရိယာယ်တည်းဟူသော ဆယ်ပါးသောတရားတော်မြတ်တို့ကိုလည်းကောင်း Taṃsarasaṅgavidantaṃ သံသရာတည်းဟူသော စက္ကန့်တို့ကို ဖြိုဖျက်ဖျက်ဆီးတော်မူမ့ၢ်တတ်သော Saṃsukkhitaṃ ညစ်ပတ်ယုတ်မာ ကိလေသာတို့မှ ကောင်းစွာစင်ကြယ်ပြီးတတ်သော ရွှေစိတ်တို့လည်း ရှိတော်မူမ့ၢ်တတ်သော Bhave ဘဝသုံးပါး၌ āsaṃ ရှိခင်လွင်တတ် āsā တဏှာတို့ကို Saṃsenakaṃ ကောင်းစွာဖြတ်တောက်တော်မူမ့ၢ်တတ်သော Sumanasā အပ်ချင်ခြင်းငှာ မစွမ်းနိုင်ရာ လွန်စွာကောင်းမြတ်သော ရွှေစိတ်နှလုံးတော်လည်း ရှိတော်မူမ့ၢ်တတ်သော Saṅghampi ရှစ်ယောက်သော အရိယသံဃာတော်ရှင်ပေါင်းတို့အားလည်းကောင်း Ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် vandāmi အစလီညွှန့်ကာလက်အုပ်ချီ၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ အရှင်ဘုရား။ ဓမ္မ မိတ်ဆွေသူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ သန့်ရှင်းရှင်း ဂါရတော်မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃsarasaṅgavidantaṃ saṃsanthumattā ojasā, saṃsenakaṃ bhāveyyāhaṃ saṅghampi sumanasā. Taṃsarasaṅgavidantaṃ saṃsanthumattā ojasā, saṃsenakaṃ bhāveyyāhaṃ saṅghampi sumanasā. Taṃsarasaṅgavidantaṃ saṃsanthumattā ojasā, saṃsenakaṃ bhāveyyāhaṃ saṅghampi sumanasā. Taṃsarasaṅgavidantaṃ သံသရာတည်းဟူသော စက္ကန့်တို့ကို ဖြတ် ဖျက်ဆီးတော်မူမ့တတ်သော သံသုတ္တံ ညစ်ကြေးယုတ်မာ ကိလေသာတို့မှ ကောင်းစွာစင်ကြယ်ပြီးတတ်သော ရွှေစိတ်တို့လည်း ရှိတော်မူမ့တတ်သော ဘဝေ ဘဝသုံးပါး၌ အာသံ ရှိခင်လွင်သာ အာသ တဏှာတို့ကို သံစေနကံ ကောင်းစွာ ပင့်သတ် တကယ်ဖြတ်တော်မူမ့တတ်သော သုမာနသံ အပ်ရှိခြင်းငှာ မစွမ်းနိုင်ရာ လွန်စွာကောင်းမြတ်သော ရွှေစိတ်နှလုံးတော်လည်း ရှိတော်မူပါပေတတ်သော ဗုဒ္ဓါပိ မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို၎င်း၊ သံသရာစက္ကဝိဋ္ဌာနသံ သံသရာတည်းဟူသော စက်အကန့်အသတ်တို့ကို ကျိုးပျက်ပျက်စီးတော်မူမ့တတ်သော သံသုတ္တံ ညစ်ကြေးယုတ်မာ ကိလေသာတို့မှ ကောင်းစွာစင်ကြယ်ပြီးတတ်သော ဘဝေ ဘဝသုံးပါး၌ အာသံ ရှိခင်လွင်သာ အာသ တဏှာတို့ကို သံစေနကံ ကောင်းစွာဖြတ်တောက်တော်မူမ့တတ်သော အာသ ထိုမြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ဓမ္မာဘိမလေတံ ပူဇေတံ နိဗ္ဗာန်ပရိယာယ်တည်းဟူသော ဆယ်ပါးသောတရားတော်မြတ်တို့ကို၎င်း၊ သံသရာစက္ကဝိဋ္ဌာနသံ သံသရာတည်းဟူသော စက်အကန့်တို့ကို ကျိုးပဲ့ပျက်စီးတော်မူမ့တတ်သော သံသုတ္တံ ညစ်ကြေးယုတ်မာ ကိလေသာတို့မှ ကောင်းစွာစင်ကြယ်ပြီးတတ်သော ရွှေစိတ်တို့လည်း ရှိတော်မူမ့တတ်သော ဘဝေ ဘဝသုံးပါး၌ အာသံ ရှိခင်လွင်သာ အာသ တဏှာတို့ကို သံစေနကံ ကောင်းစွာဖြတ်တောက်တော်မူမ့တတ်သော သုမာနသံ အပ်ရှိခြင်းငှာ မစွမ်းနိုင်ရာ လွန်စွာကောင်းမြတ်သော ရွှေစိတ်နှလုံးတော်လည်း ရှိတော်မူမ့တတ်သော သံဃာပိ ရှေးဟောင်းသော အရိယသံဃာတော်ရှင်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အဟံ ကျွန်ုပ်သည် ဝန္ဒာမိ အစလီညွှတ်ကာ လက်အုပ်ချီ၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ အရှင်ဘုရား။ ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ သံရှစ်ချက်ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṃsārasakkavīḷataṃ saṃsitumattā orasa, saṃsenakaṃ bhāveyyāhaṃ saṅghampi sumanasā. Saṃsārasakkavīḷataṃ saṃsitumattā orasa, saṃsenakaṃ bhāveyyāhaṃ saṅghampi sumanasā. Saṃsārasakkavīḷataṃ saṃsitumattā orasa, saṃsenakaṃ bhāveyyāhaṃ saṅghampi sumanasā. Saṃsārasakkavīḷataṃ သံသရာတည်းဟူသော စက်ခံတို့ကို ဖျက်ရှို့ဖျက်ဆီးတော်မူမ့တတ်သော သံသုတ္တံ ညစ်ကြေးယုတ်မာ ကိလေသာတို့မှ ကောင်းစွာစင်ကြယ်ပြီးတတ်သော ရွှေစိတ်တို့လည်း ရှိတော်မူမ့တတ်သော ဘဝေ ဘဝသုံးပါး၌ အာသံ ရှိခင်လွင်သာ အာသ တဏှာတို့ကို သံစေနကံ ကောင်းစွာပင့်သတ် တကယ်ဖြတ်တော်မူမ့တတ်သော သုမာနသံ အပ်ရှိခြင်းငှာ မစွမ်းနိုင်ရာ လွန်စွာကောင်းမြတ်သော ရွှေစိတ်နှလုံးတော်လည်း ရှိတော်မူပါပေတတ်သော ဗုဒ္ဓါပိ မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို၎င်း၊ သံသရာစက္ကဝိဋ္ဌာနသံ သံသရာတည်းဟူသော စက်အကန့်အသတ်တို့ကို ကျိုးပျက်ပျက်စီးတော်မူမ့တတ်သော သံသုတ္တံ ညစ်ကြေးယုတ်မာ ကိလေသာတို့မှ ကောင်းစွာစင်ကြယ်ပြီးတတ်သော ဘဝေ ဘဝသုံးပါး၌ အာသံ ရှိခင်လွင်သာ အာသ တဏှာတို့ကို သတ်စိတ်နှကံ ကောင်းစွာ ဖြတ်တောက်တော်မူမည်အထသော အသာထိုမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ Dhammābhimalēdhaṃ ပိုလေးဒါနိဗ္ဗာန်ပရိယာယ်တည်းဟူသော ဆယ်ပါးသောတရားတော်မြတ်တို့ကို၎င်း၊ သံသရာစက္ကဝိဋာဏသံ သံသရာတည်းဟူသော စက်အကန့်တို့ကို ရှို့ပင်ပျက်စီးတော်မူမည်ထသော Taṃsukkaṃ ညစ်ကြေး ယုတ်မာ ကိလေသာတို့မှ ကောင်းစွာစင်ကြယ်ပြီးထသော ရွှေစိတ်တို့လည်း ရှိတော်မူမည်ထသော Bhave ဘဝသုံးပါး၌ ātaṃ ဖြစ်ခင်ထွေတာ ātaṃ တဏှာတို့ကို tasiṇakaṃ ကောင်းစွာဖြတ်တောက်တော်မူမည်ထသော Supaṇṇataṃ အပ်ရှိခြင်းငှာ ပဇွာတရာ လွန်စွာကောင်းမြတ်သော ရွှေစိတ်နှလုံးတော်လည်း ရှိတော်မူမည်ထသော Saṅghaṃ ဤရှစ်ယောက်သော အရိယသံဃာတော်ရှင်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် vandāmi အစလီညွှတ်ကာ လက်အုပ်ချီ၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏အရှင်ဘုရား။ မြောက်ဦးဓမ္မစကြာသုတ် ဘုရားဒေသနာတော်မြတ်ကို မြင်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းအားဖြင့် လူနာချစ်ခင်ကြည်ညိုလေးစားကြစေ သူတော်ကောင်းများနှင့်ကြုံတွေ့ရပြီး တရားထူးတရားမြတ်များ နာယူကျင့်ကြံနိုင်ရ၏။ လောကီရာတွင် မကောင်းကျိုးဖြစ်စေမည့် ဆောင်ရွက်ချက်တို့ လွဲစေနိုင်၏။ စသည့်အကျိုးတရားများ ရရှိစေနိုင်၏။ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှုများလာသောအခါတွင် သတိပဋ္ဌာန် ရှုမှတ်ပွားများခြင်းဘက်သို့ ကူးပြောင်းပြီး မဂ်ဉာဏ် ဖိုလ်ဉာဏ် နိဗ္ဗာန်တည်နိုင်အောင် ပေါင်းမြောက်စေနိုင်၏။ ဓမ္မစကြာ မွန်တော်မြတ်ကြီး ဘုံပရမေ ထိန်လင်းဝဲသည့် စိတ်နှင့် ထိုဘုရားဆိုဘုရားက ရေလျားလွန်လေ လေးသိန်းရှစ်နဲ့ ကပ်နှင့်သတိ စီစစ်သော ပါရမီကိန်းတို့ကို ဖြည့်သိမ်းဆည်းပူးတော်မူခဲ့ရာ ဒီမင်္ဂလာ စကသဗ္ဗ စုံလင်ဆိုတော်ဘုံတို့၏ မိုးချုပ်သည့် ပြတိုက်ပန်းကို ဆင်မြန်းတော်မူခဲ့ပြီးနောက် ထွန်းတောင်းကင်းမြင့် ပါရမီဥက္ကာလုံးစုံရသဖြင့် ဘွဲ့လုံးဤကြုံလေသော တိုင်းဘုံမဇ္ဈိမ ကပိလ အောင်ကန်းနန်းတော်၏ သခင်ဘုရင် သုဒ္ဓေါသန၏ ဉာဏပရဝီ မေသည် ဝမ်းနည်း၌ ကိန်းပိုက်တော်မူမြတ်ခဲ့လေ လူမဏိဥယျာဉ်ဝဲ ဖွားမြင်တော်မူခဲ့၍ တဆယ်ချောင်းနှင့်ရွယ်ရွယ် မေရောရသော ကမ္ဘောဇနှင့် သုရိယတို့ ယစဉ် သာတော်ရာဟုတံ ဖွားမြင် လေနမိုက်ထင်သည်တွင် ရွှင်ကြီးတို့ မချမ်းမြေ့ လောကီမှာ ကြီးမွဲ၍ ထိုနေ့ ညသန်းခေါင် ရွှေနန်းတော်ကို ခွာရှောင်၍ အဒုမ္မာသောင်ကန်တစ်ဖက်ကမ်းသို့ ပြန်ထွက်တော်မူခဲ့လေသတည်း။ အနုမသောင်စွေတွင် ဆံတော်ကို ပယ်ဖြတ်၍ ရှစ်သေသော ပရိက္ခရာကို ကာတိကဗြဟ္မာမင်း သက်ဆင်း၍ ကပ်လှူတော်မူသဖြင့် လူနန်းတော်၏ ထိပ်ပန်းသည် မြတ်ရဟန်းပြုပြီးသော အကျင့်တော် ဒုက္ခရာ စရိယ ရှောင်နှင်းမြတိုင်တိုင် ကျင့်နိုင်ဖို့ ကဲကဲကို ရေးရေးကြီး ကျင့်သုံးလျက် နောက်ဆုံးနေ့အတိုင်ပင် ဗောဓိမွေး မဏ္ဍိုင်ဝဲလေး ဆိုင်သော သစ္စာနှင့် ပူရိယာ နိဗ္ဗာန်ကို ဆွမ်းလန်းက လွယ်ကူရွှင်လန်းတော် ရှုပြီးမှ ရန်သူတို့ ငါတွေ့ နှောင့်ယှက်သည့် မန်းစစ်တွေကို ငြိမ်းချမ်းခြင်း ရှင်းမှုလျက် ရွှေဘုန်းတို့တကွကို မိုးစွန်းသည့် ဖြာလွှာ ဘုံသုံးဆယ်ခရိုင် ဖြာမမြတ်ဘုရား ဖြစ်တော်မူလေသည်။ လူရောနတ်ပါ ဗြဟ္မာမကြွင်း ဘုံကပင်က ဝတ်ဆင်ပူဇော်ကြရာ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓ သုံးလောကမကိုင် မြိုက်ထွတ်တာ မြတ်ဘုရား ဖြစ်တော်မူပြီးသော ကိုယ်တော်ဤသာ ပိုချမ်းသာဖြင့် သတ္တ သတ္တမြတ်ဌာနဝေ နဝတာလီ ယစင်စီဖြင့် ယတ္တိမွေးလျော ပိဿာတော်မူပြီးသည့်နောက် ပေါင်းရောက် သိမြင်တရားလမ်းစဉ်ကို ဆင်ခြင်တော်မူလျက် လွန်စွာခက်ခဲ နည်းနည်းပြီးကောင်းတရားကောင်းကို အပေါင်းများစွာ သတ္တဝါတို့ ဘေးမှ တည်နိုင်ကြမည်နည်း ကိလေသာ ပျိုးထူးညစ်ကြေးမြူးတဲ့ လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါကို ငါဤတရားမဟောကြားဘဲ ငါကကိုယ်တည်း ချမ်းသာမိ၍ ငြိမ်းငြိမ်းစွာ ပိုချမ်းသာဖြင့် ဝင်စားကာနေတော်မူ နှလုံးဖြင့် ဆောထွတ်ဘုံမြတ်ဘုရားသည် အားရှိတော်မူမြတ်ခဲ့လျက်။ ထိုအခါ မိုးပျံမဟု သဟပါတိ အရေးအကုန်သိလျက်သော နာဇတိဝတ္တပော loke ပော ရှင် ထို လောကီ လောကကြီးသည် နာဇတိဝတ္တ ပျက်စီးတော်မူမည်တကာ့။ ဤကဲ့သို့ ညည်းတွားလျက် ဘုရားရှင်ထံသို့ လျင်မြန်စွာ သစ်ဆဲတော်မူ၍ ရှိခိုးချက်ဧည့်စလီ အကြိမ်ကြိမ် တင်ရှိလျက် သာမဂ္ဂီ စေတနာ ရိုသေခြင်း မြမြကို ရှေးတို့မှ ပြုပြီးမှ Te sādhubhaṇe bho vaddhabba bhagavā puno devā ထွန်းတဒိဋ္ဌိ သာဂိ ထွန်း ပုရိမ မိုးမြတ်စွာဘုရား ဓမ္မံ သိမြင်တို့တွင်လည်း ထိန်းလက်ဓမ္မစက္ကို တေ sādhu သတ္တဝါအများအား ကရုဏာရှိထား၍ ဟောကြားတော်မူခဲ့ပါဘုရား။ Vatvā dānaṃ ဤကဲ့သို့ တောင်းပန်ပြီးလျှင် နိဗ္ဗာန်ပိုင်ရှင်လင်း သစ္စာသခင်သည် သိမြင်ပြီး တရားတော်ကို ဟောမွတ်တော်မူခြင်းဖြင့် ကရုဏာယုံမွတ်တော်သော နှလုံးသားဖြင့် ဆုံးဖြတ်တော်မူလေသည်တွင် ဗျမ္မာသာမတ္တိယ ပရာဇက ခွင့်တောင်းသည့်ကိစ္စကြောင့် လောကကို ဉာဏ်ကွန်ရက်ဖြင့် ဖြန့်ကျက်၍ ကြည့်ရှုလေသော ဉာဏ်တော်စက္ခုတွင်သော လင်းတင်လည်း မြတ်လာတို့ မင်္ဂလာကို မြိုင်ရကုန်းတွင် ပြည့်စုံမည့် ပါရမီငါးပါးသော ဝဂ္ဂီတို့အား အစရှိရာ ဒိဋ္ဌဓမ္မစက်သုတ္တံတို့ကို သမုဒ္ဒရာ ကွန်အင်း၍ ညွှန်မိန့်တော်မူခြင်းငှာ ရွှေစကြာဝဠာ ပတုပ္ပန် စွန်တပြား ကျွမ်းပြန်၍ ဗောဓိနောင်မြေမှ ရှောင်သွင်း၍ အကြွ မင်္ဂလာ ပြောင်းနာတဲ့ ငပသာ ငါဥရာ တရားတော်ကြလေသည်မှာ ဒွေ မေ ဘိက္ခု နပပ္ပဇိ တေန သတေဝိတပ္ပ ဤကဲ့သို့ အစဖျားသော ဓမ္မစကြာတရားတော်မြတ်ကြီး ဖြစ်ပါပေ၏။ ဘုရားစင်စစ်ဖြစ်ပြီးသောအခါ ရှေးဦးစွာဖြင့် ဓမ္မစကြာတရား ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် အရှင်များကို ထောက်ထားကာ စင်ရှင်းလင်းလင်းကြီး မြင်ပြီးလျှင် သူတော်စင်မြတ် ကလျာဏ သတ္တရပါလျက် သာသနာတော်ကို ကိုးလုံး၍ ကြည်ညိုရန် ရှိကြကုန်သော ကလျာဏ ကိုင်ဝင်သတ္တ ကြည်လင်သည့် သူတော်စင် မိတ်တရားတို့သည် စိတ်သမာဓိကလျက် သမုဒ္ဒစကြာ မြင်လာသော သုတ္တမကို နှုတ်ရှာဖြင့် ကိုယ်မြူး၍ ယဉ်ကျေးရွတ်ဆိုကြပါကုန်စို့တကား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhikkhūnaṃ piṃsavaggiṃ iti paranāmake miṅgalāye dhammavaraṃ yāna nibbānapāvakaṃ sahamadināmake nāma byāmahe yācito catuddisampāgasanto lokanātho aṭṭhitari nanditaṃ sabbadevehi sammāsambuddhisādhakaṃ sabbalokahitaṭṭhāya dhammasaggaṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā piṃsavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhū anappabbājite nānāsevitabba. Katame dve? Yossāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yossāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anuppakkama majjhimāpaṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimāpaṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimāpaṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ. Appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho. Yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Yo ayaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭo dvādasakāyaṃ yathābhūtaṃ ñāṇaṃ dassanaṃ na suvisuddhaṃ hosi, neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya duṭṭhiyā sammāsambodhiṃ abhisambuddho paṭipaññāse. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭo dvādasakāyaṃ yathābhūtaṃ ñāṇaṃ dassanaṃ suvisuddhaṃ hosi, athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paṭipaññāsi. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ dahamati. Yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbattha nirodhadhammanti. Pavattitañca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ sāmaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ: Bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ sāmaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ: Bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ sāmaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ: Bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ sāmaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā suddisā devā saddamanussāvesuṃ: Bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ sāmaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Suddisānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ sāmaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ: Bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ sāmaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ: Bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ sāmaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena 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 muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅgāmi saṃvaggāmi saṃvattī. Appamāṇo ca uḷāro phāsu loke pāturahosi. Atikkamma devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa aññāsi, Koṇḍañño devānamāsi hosīti. Atha kho āyasmā aññāsikoṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyosānadhammo tiṇṇaṃ vicikicchitaṃ vigatakallaṅkato vessārisapatto aparājitapañño cātusāsane bhagavantaṃ idamavoca: Labheyyaṃ bhante bhagavato santike pabbajjalabheyya upasampadanti. Hi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo seyyabrahmacariyaṃ samadukkhasānakiriyāti. Tāva tassa āyasmato upasamāda ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ.